Che vuoi tu? Togli dai qui Ma no dai E senza la mazza non posso fare niente? Cioè senza la mazza non posso fare niente? Ah aspetta questo devo coprire qua Mi faccio una mazza Appunto senza la mazza E' il picciolito E' il picciolito E' paura E' il picciolito Maggia Aspetta fermati fermati Puoi muovere Ah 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 Grazie a tutti